Ta asina bèrdat ku nos tin komo Young Company, nos tin algun petishon aden pa tumba, pero manera ku nos tabata konversá off the record, manera bo mes a bisa, bo ta haña bo ku ta un kustumber ku ta te den final mas ke dianan yega e kos ta bai bai pèrta. Anto ya pa e músikonan tin ora e ta poko fèrfel pasobra bo no tin e tempu sufisiente pa bo por akoplá tur kos manera mester ta. Ta p'esei mi ta kere ku ya ta un kos ku den mi trayektorio di tantu aña ku mi tin den e asuntu aki ku mi sa ku ta un kustumber boneriano esei ta ku ta semper ta ora ku e kos ora ku aña bòltu ku e kos kuminsá kue te ora i tur hende nan kabes ta lanta. Anto eigentlik nos mester kuminsá wak e kos si nos ke lanta kalidat pasobra Si bo ke lanta kalidat lo ta bon pa alo menos bo por a prepara bo kosnan den desèmber, anto yanüari, manera yanüari aru bo por da ranka, pero ya, kustumber anto nos tin ku biba kuné. Esaki ta nifiká, Michael, na bo na bo humilde opinion eri, pa awor aki eigenlik mester a por a pasa e tumbanan kaba sikiera un bia, dos bia. Bon, no pasa so pero wak e parti di Teclas lo bisa basista, pianista, keyboard, si tin brass etcetera. Eseinan un ta een twee drie bo ta kue. Bo sa kon bateria kon ku bai bin den dos tres bia bo ta perfekshoná ke perfekshoná ya e ta bai pero e otro hendenan ei ta musikonan tin ku kibra kabes riba sierto areglonan depende ke areglo tin tambe anto bo tin ku duna nan chèns tambe mirando tambe ku Mayoria of pa mi bisa tur nos musikonan na Boneiru no ta musiko profeshonal, ta freelance nos ta, kemey no nifiká ku nos tur tin ku traha di ocho pa sinku, anto ta despues di esei nos ta dediká tempu na e parti di musika. E tardansa aki tambe ta debí por ta komposishonnan, areglonan tin ku bini for di Kòrsou, tin ku manda sèn, si no paga areglo no ta bini, ainda kos ta bai tarda, esaki tambe ta pone ku e tardansa aki ku nos a papia di dje. Señor Yanga? Bon, mi por bisa esei ta depende kada artista ken nan ta laga areglá pa nan, pero ami ta kere e tardansa mas bien manera mi a bisa bo ta ku den desèmber bo no ta tene kasi niun hende papia tokante tumba, ta ora ku yanüari habri ku bo tene tumba ku ta sona e ora tur hende a gana anto e ora ban kore wak komposishon ban kore wak areglo etsetera etsetera. Kuantu komposishon mas o ménos si tur kos ta oke Young Company ta bai respaldá? Bon, te ainda mi ta kere tres tres.